Azul, ansuf yes-went, ansuf yes-wen, anda ma tellam, ɣer tezwilt-agi-nneɣ ara d-yuɣalen ass-akini, wass n larebɛa, 14 ɣuct 2024, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra isallen, walaɣ-ten ilaq ad ten-id-nawi, surtout le week-end i d-itteddun. Donc, ad d-qqimeɣ yid-wen ma tebɣam ad ten-id-teslem. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, lmezwir, bien sûr, ad d-nawi ɣef la météo, akka xeddmen akkit les professionnels, télévision akkit beddunt s la météo. La météo, akken teẓram, ass-akini di tṣebḥit, xas akken yewwet-d ciṭuḥ ugeffur, meɛna ur nessaweḍ ara, amek i s-qqaren, ad d-ires usemmiḍ. Ad wen-id-sekneɣ kan la vidéo n tṣebḥit akini, ma tebɣam ad tt-id-twalim, ur nettɛeṭṭil ara deg-s. Donc, voilà, la vidéo-yakini i d-tettwalim, i d-newwi di tṣebḥit ɣef 7, ɣef 7, akken i 7, 7:10, llan isigna sennig temdint, akka d-tettwalim. D acu, yetbeɛ-it-id ciṭuḥ ugeffur, terɛed deg igenni, yewwet-d kra ugeffur. Malheureusement, ageffur-nni, teẓram, mi ara yeqqim acḥal n wussan ur d-yekkat ara ugeffur, d acu iḍerrun? Iḍerru-d am wakken lqaɛa ad tt-id-yaf yeččur d aɣebbar, mbeɛd aɣebbar-nni d win ara yuɣalen d ssebba s ugeffur-nni amecṭuḥ ara d-yewten, ur yessirid, ur yettawi aɣebbar-nni. Donc, yettuɣal am ṣṣabun. Ttḥadarut iman-nwen mi ara d-yewwet ugeffur, ticki yeqqim acḥal n wussan ur d-yuqim ara. Ha, muqlet d acu isigna iɛeddan ṣṣbeḥ akini, meɛna yuɣal-d lḥamu tameddit akini, yeqqel-d akken nwulef akka tura, mazal lḥamu d akini ɣur-neɣ, malheureusement. Donc, ad nuɣal mbeɛd ad d-nesɛeddi la vidéo-yakini une nouvelle fois. Mais en attendant, bien sûr, ad d-nawi ɣef l'essentiel, l'actualité, i f ara d-nawi ass-akini, d wikini, ad d-nawi ɣef le stage i d-annoncé terbaɛt n la JSK, ad d-yili di la Turquie, di 16 ɣuct akini, ama d ass amezwaru n cutamber neɣ septembre. Ad d-nawi diɣenni ɣef le communiqué d-yeffɣen mbeɛd imi d-tella l'Assemblée Générale n la JSK. L'Assemblée Générale, les actionnaires, la SSPA JSK, qqaren-as l'AGO, Assemblée Générale Ordinaire, i d-yellan ass n letnin, ulɣu i d-yeffɣen am d iḍelli deg yiḍ ɣef leǧwahi n 10. Ur d-yenni ara grand chose, mais yenna-d l'essentiel yella-d, nnan-d akka, grosso modo, c'est des lectures ara nexdem, il faut lire entre les lignes, mi ara d-nawi ɣef le communiqué akini, ad d-nawi diɣenni ɣef wayen d-yettilin dakini, bien sûr, di tmurt, ladɣa ayen yeɛnan la société en général. Ɣuct akini ttilint-d tmeɣriwin di tudrin, ttilint-d kra n leɛwayed i d-yettilin akkagi, ad d-nawi fell-asent. Donc, ad nebdu, ma tebɣam, ɣef le stage akini, la Turquie, ma tebɣam ad d-nawi fell-as, d acu i d-tenna exactement terbaɛt n la JSK ɣef le stage akini. Surfet-iyi kan ad d-saliɣ annat. Donc, txebber-d ass-akini, waḥed n 3 ɣer 4 swayeɛ akini uqbel ar deffir, belli ad d-yili le stage terbaɛt n la JSK, le dernier stage uqbel ad d-yili donc la compétition. Ad d-yili di 16 ɣuct ar umezwaru n septembre, Donc, mbeɛd imi ifuk stage i d-yellan di Ɛin Benyan, di le SHRA, akken teẓram. Donc, le troisième stage ad texdem i la Turquie, deg umkan umi qqaren Kartepe, dans la province de Kocaeli. Donc, akka wen-id-nniɣ, ad rzun ar yiwen usensi din umi qqaren Green Park Kartepe Resort and Spa. Akka i s-qqaren umkan-nni, fkan-d même la JSK yiwet tteswira n umkan, d amkan icebḥen, d lɣaba iqerreb n Rrif, ncallah kan ur d-ttilin ara les incendies dinna, axaṭer nesla i tama la Grèce iqerben la Turquie, bien sûr, c'est des voisins. La Grèce attan tečča-tt tmes, tečča-tt tmes kter n dagini ɣur-neɣ, yeɛni ad wen-id-iniɣ kan ṣṣeḥ. Donc, voilà, dihina ara texdem le stage-ines. D ayen d-tenna di le communiqué-agi neɣ le post-agi d-tessufeɣ la direction la JSK, di la page officielle, donc, i d-yeffɣen tameddit-akini. Donc, le stage ad d-yili akkagi, di 16 ɣuct alamma d ass amenzu n cutamber. Ad d-rreɣ kan lwelha-nwen belli la Ligue de football professionnel txebber-d belli tilɣuɣa ur tbedd ara ass n 14 cutamber, axaṭer niqal tebna 14 septembre d asawen ara tebdu tilɣuɣa, taggara ad tebdu wexxren ssmana. Wexxren ssmana, lmeɛna-s ad tebdu ass n 21 septembre. Ur d-nnan ara acuɣef di tama-s diɣenni la Ligue de football, ur d-nnan ara ayɣer i wexxren, ayen i wexxren, donc le début du championnat, lweqt ideg i tmura nniḍen déjà lḥan di le championnat, nekkni d akken yettwawexxer ssmana ar tayeḍ. D'habitude, necfa llan kra iseggasen uqbel, ibeddu championnat di le mois d'août, la fin août. Nekkni aseggas-akini, voilà. Umbeɛd ad tili lxaluṭa, les dates FIFA, les coupes, les compétitions africaines, aṭas iɣeblan ara d-yilin s uwexxer-akini. Donc, voilà, d wakini le deuxième sujet bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, le championnat, il est décalé d'une semaine, du 14 septembre au 21 septembre, ur d-fkan ara l'explication akka wen-nniɣ. Malheureusement, akkagi daymen i leḥḥunt tlufa. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi ɣef l'Assemblée Générale Ordinaire, xas newwi-awen-id déjà di ṣṣbeḥ-agi, nxedem-awen-id une vidéo ad d-nessefhem, meɛna ad nɛiwed ad d-nawi awal akka srid yid-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal à l'Assemblée Générale Ordinaire des Actionnaires, tella-d akken tt-id-annonsin ass n 12 ɣuct akini, meɛna-s ass n letniyen, meɛna ur d-yeffiɣ ara grand chose di le communiqué i d-tessufeɣ la SSPA JSK. Ad wen-d-fkeɣ kan d acu i d-tenna exactement. Akka d-tettwalim dakini, d waki le communiqué i d-xedmen, nnan-ak ass n 12 ɣuct akini, tella-d l'Assemblée Générale Ordinaire de la SSPA JSK, i d-yellan mačči daki di Tizi Uzzu, di la Direction Générale ATM Mobilis, l'actionnaire majoritaire n la JSK, akken teẓram. Donc, cette assemblée générale tɛedda dans de bonnes conditions, tettradwiɣ-awen-id, ɣareɣ-d en même temps, tettradwiɣ dans de bonnes conditions, en présence des actionnaires détenant plus de 90% des actions de la SSPA JSK. D acu, ma tṛumarkim, ur d-nnan ara anwi d les actionnaires akini. Neẓra belli Mobilis tekseb 80% les actions, les actions. Est-ce que wiyiḍ, les actionnaires nniḍen, yettikin neɣ balak mbeɛd imi d-tella la session les actions, tura ATM Mobilis teqqel tesɛa 90%, lmeɛna ça lui permet d'avoir le quorum en pourcentage. Xaṭer yella le quorum en pourcentage, yella le quorum par nombre d'actionnaires. Donc, voilà, nnan-d belli diɣenni, à souligner que certains actionnaires absents, wid ur d-ruḥen ara, justifiyen-d ayɣer ur d-rzan ara, nnan-ak belli ad d-rzun mbeɛd, ad d-rzun mbeɛd, ad stenyin la session, donc, des actions-nsen. Voilà, donc, grosso modo, tettwalim le reste du communiqué, d acu i d-yellan, l'essentiel, tenna-d d akken la SSPN JSK tenna-d belli le quorum nécessaire l'assemblée-agi yella-d. Voilà. Donc, mais ayen d-yerran lwelha d akken ur d-nnan ara d acu i d le, amek i s-qqaren, d acu i d le, d acu i, surfet-iyi, d acu i d le, amek i s-qqaren, l'ordre du jour, d acu i f heddren ur d-nnan ara, malheureusement, d ayen i ixuṣṣen di le communiqué-agi-nni, ur d-nnan ara d acu i f heddren. Balak ar zdat ad d-fken plus de détails ɣef la JO-agi-nni. Balak ad d-tili tayeḍ diɣen, une assemblée générale extraordinaire, tezmer ad d-tili à tout moment. Donc, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini pour le moment. L'assemblée générale, il n'y a pas grand-chose, nara grand-chose, l'assemblée-agi-nni. Donc, wid yettkellfen s l'assemblée-agi-nni, le communiqué-agi-nni, ur d-nnan ara grand-chose. Voilà, d acu i f bɣiɣ ad d-awiɣ diɣenni, balak kan tura bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-nawi ɣef kra n tmeɣriwin i d-yettilin dakini di tmurt, bien sûr, ass-akini ad yili tebda tmeɣra n ukermus i d-yettilin di taddart n Ssaḥel, i tɣiwant n Buzgan, d yiwet tmeɣra, normalement, ara yebdun ass-akini, arma d ass n 17 ɣuct 2024, c'est la 10e édition ara d-yilin di taddart n Ssaḥel. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, il y a des expositions, il y a des conférences, nwala le programme i d-ssufɣen, aṭas n leqdicat i d-heggan deg umkan. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Ih, tetteddu-d, bien sûr, tetteddu-d, tetteddu-d, surfet-iyi. Acu akka wakini, ikcem-iyi-d akka شي حاجة, ifi ur bniɣ ara. Ah, c'est bon. C'est bon. Tekcem-iyi-d yiwet tteswira, ur bniɣ ara fell-as. I tmeɣriwin i d-itteddun, bien sûr, ass n lǧemɛa-yakini, d asensi aneggaru ara d-yilin deg Uẓru n Ṭhur, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Asensi taddart n At Ɛettu, ass n lǧemɛa-yakini, donc, deg Uẓru n Ṭhur, d ass n lǧemɛa wis tlata, akken teẓram lɛada i xeddmen dihin, llant tlata tudrin, Zubga, At Ɛebdellah, akked Ayt Ɛettu, At Ɛettu, tudrin, lǧemɛa, tlata lǧemɛat timezwura n ɣuct, xeddment s nnuba asensi-yakini, d yiwet lɛada ad rzun lɣaci ɣer umkan-akini i tettwalim, dakini, ar Uẓru n Ṭhur, twalam lemqam yezga-d di tqacuct-inna, ttalin arma d dinna imdanen, ttmerriḥen akkit i tamiwin imxalafen s ddaw n ttjur, winnat i yettilin dinna, deg umkan-nni. D amkan lɛali, c'est magnifique. Malheureusement, abrid mazal-it c'est une piste apparemment, hein. Rziɣ ɣer din acḥal n lesnin-agi, en 2013 ar ass-a, mazal ur sexdimen ara abrid i umkan am wakini. Amer lebɣi ad t-valorizin, ad t-rren c'est un endroit touristique, ad rzun yimdanen ar dinna, xas yettili lxuf, ma yella ubrid iqeɛɛed, imahat ad ttruḥun, llan kra ḥemmlen ad awin tikanniḍin akked tqerɛunin en dehors n tmeɣra-yakini, ha, takini ur ttsemmiḥen ara imezdaɣ, mais ma yella ubrid iqeɛɛed, imahat ad tini lmuṣiba, ad rzun ar dinna, ad sekren dinna, malheureusement. Ncallah ad yehdu Rebbi imdanen ur ssefsaden ara, akken d-ittili deg iberdan i d-nettaf dakini, anda vraiment mačči d kra. Tiqerɛunin, tikanniḍin, tiqerɛunin n lbira, n ccrab, deg iberdan, d tidak ma mi yeskarayen times un peu partout, hein. D ssebbat, gar ssebbat yettilin, ur d-qqareɣ ara ulac les pyromanes, mais ttilin, surtout gar ssebbat takini, gar ssebbat, yezmer lḥal, même mu d-lqiḍen ara azemmur, azemmur ma yeddakel ar yiwen umkan, umbeɛd ad yeqdem ad yuɣal d aḥbus, aḥbus-nni ticki yeddakel iɣumm, yettdévelopper un gaz, le gaz-nni à tout moment yezmer ad tecɛel tmes. Ilaq ad rren ddehn-nsen yimdanen ar wayagi. Wwid d acu ilaq ad xedment tudrin, llant tudrin, c'est des sans issue. Ad tkecmeḍ ar taddart, melmi tewwḍeḍ ar taddart, ilaq ad d-tuɣaleḍ ar deffir ma tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ. Ur seɛɛun ara iberdan de secours, les routes, les accès de secours ar tudrin nniḍen, ar imekwan nniḍen. Ma tɣelq-d tmes abrid ar taddart, ulac anda ara trewleḍ, surtout ma yella d amkan isolé akkagi, ilaq ad fekkren i tudrin ur yesɛan ara les accès de secours, ilaq ad ten-xedmen. Ilaq ad xedmen plusieurs, mačči yiwen kan, plusieurs accès de secours, bac en cas yella danger i tama, ad rewlen yimdanen tama nniḍen, ad srewlen cci-nsen, ad srewlen lmal-nsen, ilaq ad fekkren ɣer leḥwayeǧ-akini. Donc, At Ɛettu, lǧemɛa-yakini ad xedmen asensi-yakini ar Uẓru n Ṭhur, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-twalim, voilà, le village n At Ɛettu, tɣiwant Iferḥunen, i ken-id-iɛerḍen bac ad terzum ar usensi n Uẓru n Ṭhur, ass n 16 ɣuct, à partir de 9 heures, tzemrem ad terzum ar dinna. Donc, ad twalim, aṭas i d-ittruḥun lɣaci, ttruḥun, tura llan ttawilat s tkeryas, ma lebɣi ad yili diɣen transport en commun ara yettawin lɣaci ar dinna, mais c'est difficile, hein, attention, win iruḥen ilaq ad yettkel ɣef yiman-is, xaṭer tzemreḍ ad tedduḍ ad ak-awin ayama d amkan, meɛna tuɣalin teṣɛeb. Ruḥeɣ yiwen ubrid, wwiɣ takeṛṛust, yeṣɛeb tuɣalin bac ad d-tuɣaleḍ, c'est difficile ad d-tafeḍ, surtout ma tɛeṭṭleḍ dinna, ma ur d-tufiḍ ara wi ad d-tuɣaleḍ, c'est un problème. Les certains taxieurs ttprofitin, ilaq d la course, ad txellṣeḍ la course, ça revient cher, donc ttḥadaret. Ma truḥem, ruḥet avec vos propres moyens, akkenni tethennam. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi, xas walaɣ-ken drus yid-wen. Tanemmirt quand même wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ẓriɣ balak ur bnan ara belli ad xedmen direct ass-akini, ɣef wayakini i d-yeḍra wayakini. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.